Madu Yesu Hkristu a mying ningsang hta yawng hpe ngwipyaw nga u ga, ngu shakram ai. Dai hpawt gaw tawngban nna koi kau u ngu ai ga baw hta rau sha mungga hta n-gun chyawm la ga. Tsawra ai nu wa hpunau ni, anhte ni tawngban ai nga kaw nna gaw hpa baw galaw na matu ra ai i nga ai shaloi, koi kau na matu mung anhte ra nga ai. Anhte shada da shut ai mara, anhte shut sai ngu hpe chye nna anhte tawngban sai nga jang, dai anhte shut nna tawngban ai, dai n kaja ai lam, n hkrak ai lam hpe, matsat shabat re ai lam hpe anhte koi kau na matu madung ra nga ai. Chyum laika hpe madat hkam la ga, Ga Shagawp laika daw kaba 28 kaji 13 hta e, tinang mara ip da ai wa gaw gan ga lu na n rai, mara tawngban nna koi kau ai wa chyawm gaw n kaw n wai ai hkam la na ra ai. Mungga hta gaw tinang mara ip da ai wa gaw gan ga lu na n rai. Anhte gaw kalang marang Karai Kasang hpe du hkra pyi naw gaw, anhte mara hpe ip da chye ai ni re. Karai Kasang a man hta pyi naw gaw, anhte gaw mara hpe ip da chye ai ni re. Grai hkrak ai hku, grai kaja ai hku, tinang hkum tinang grai rai sai nga nna, Karai Kasang a man hta e tinang gade shut taw ai rai timung, shut ai hpe n dum nna, shut ai hpe n mu nna, shut ai re chye timung, n shut ai zawn rai nna, tinang a mara hpe ip da ai ni law law dai ni anhte kaw nga ai. Dai majaw mungga hta tsun ai gaw, mara ip da ai wa gaw gan ga lu na n rai. Gade ram ma lu taw ai, gade ram ma nyam taw ai nga timung, anhte Karai Kasang a man hta shut ai, tinang a shut hpyit ai mara ni hpe ip da nna asak hkrung ai wa na shawng lam gaw, galoi ma gan ga lu na n re ai, chyeju hpring na n re ai. Yak hkak jam jau ai kaw sha kre na re. Ndai gaw Karai Kasang a mungga hta anhte hpe Karai Kasang tsun da chyalu rai nga ai. Mara hpe ip da ai wa gan ga lu na n re. Dai ni anhte kaw e mara ip da ai ni grai law ai. Rai timung, kadai chye ai i nga shaloi, Karai Kasang chye ai, tinang hkum tinang chye ai. Karai Kasang gaw ip da ai hpe n ra ai. Dai majaw, hpa baw tsun ai i nga shaloi, mara tawngban nna koi kau ai wa chyawm gaw, n kaw n wai ai hkam la na ra ai. Mara tawngban nna koi kau ai wa chyawm gaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni anhte mungkan hta asak hkrung taw nga ai, kamsham sai Hkristan kashu kasha ni, Karai Kasang a kasha rai sai nga ni anhte yawng hkra hte, hpa baw re chye ai i nga shaloi gaw, Karai a man, shinggyim masha a man hta anhte gaw shut chye ai ni re, mara galaw chye ai ni re. Rai timung, Karai Kasang a mungga hta mara tawngban nna koi kau ai wa nga tsun ai. Anhte ni mara galaw chye ai, shut chye ai, Karai Kasang a man hta anhte n hkru ai hku na asak hkrung hkawm sa chye ai ni re. Rai timung, Karai Kasang gaw anhte hpe ahkaw ahkang jaw da ai gaw hpa ta? Mara tawngban na hpe ahkaw ahkang jaw da ai. Bai nna mara tawngban nna, dai mara hpe koi kau na matu mung matut na anhte hpe hkang da ai lam hpe mu lu ai. Dai gaw, dai ni anhte kamsham ai Hkristan ni gaw tawng gaw grai tawngban ai. Karai Kasang hpe mung anhte grai tawngban ai, anhte shinggyim masha shada mung tawngban chye ga ai. Rai timung, anhte shut ai mara hpe koi kau ai lam n nga ai. Tawngban nna bai shut, bai shut re ai lam ni law law dai ni anhte kaw re ai. Dai majaw, dai ni dan rai nna Karai Kasang a man hta e mara tawngban nna, dai hpe n koi kau ai mung, anhte na asak hkrun lam hta chyeju n byin ai. Dai ni anhte gaw shut sai ngu hpe chye yang, dai shut ai hpe hpang kalang bai n galaw hkrup na matu sadi ra ai re. Anhte koi gam ra ai. Dai majaw, dai mara tawngban nna koi kau ai wa, dai mara hpe koi kau ai wa gaw, n kaw n wai ai hkam la na ra ai. Karai Kasang kaw na n kaw n wai ai ngu ai matsan dum lama ai chyeju hkam la na re. Karai Kasang a makawp maga pawn ba la ai, Karai Kasang a lanu lahku ai, n kaw n wai ai lam hpe matut na mara tawngban nna koi kau ai wa gaw ndai hpe hkam la lu na. Rai timung, mara n tawngban ai, tinang a mara hpe ip da ai, mara hpe n koi kau ai wa na asak hkrun lam hta gaw, gan ga lu na n re ai, n kaw n wai ai mung hkam la lu na n re. Shi na asak hkrun lam hta galoi mung hkrat sum ai lam hte sha shi hpun dim ra na ra ai. Dai gaw Karai Kasang a mungga hta anhte hpe tsun da, shadum da ngut chyalu re. Dai majaw, anhte na asak hkrun lam hta e tsawra ai nu wa hpunau ni, ra ai gaw, hpa ta, masha gaw shut chye ai, rai timung, tinang shut ai hpe Karai Kasang a man hta shut sai lam hpe anhte yin la tawngban nna, Karai Kasang hpe tawngban nna mi e, dai shut hpyit ai yubak mara hpe koi kau lu na matu mung grai ahkyak ai lam re. Tawngban ai rau sha n ngut ai, tawngban nna anhte nan nan mung ndai hpe matsat kau ra, anhte nan nan mung ndai hpe koi ra, n koi yang gaw hpa lachyum n pru ai. Dai ni anhte lagu chye ai, masu chye ai, Karai Kasang a man hta anhte tawngban ai. Dai gaw ndai hpe anhte, oh, n hkrak ai, Karai Kasang n ra ai nga hpe anhte chye nna tawngban ai rai timung, anhte ni ndai mara hpe koi kau ai lam n nga jang, anhte na matu Karai Kasang a man hta kaman ni la sha re. Dai majaw mungga hta anhte hpe tsun da ai gaw, nanhte langai hte langai, arawn alai hte maren, ngai nanhte hpe jeyang na nngai, nga na Karai Kasang a mungga hta anhte hpe tsun da sai. Dai majaw dai ni anhte a asak hkrun lam, anhte a arawn alai ni, gara hku naw anhte matut na asak hkrung nga ai. Anhte a arawn alai hte maren, dai ni Karai Kasang gaw anhte hpe jeyang na re. Ezekiela laika daw kaba 18 kaji 30 hta anhte hpe tsun da ai. Dai majaw, dai ni anhte langai hpra na asak hkrun lam hta tawngban nna koi kau ga, anhte shut chye ai, rai timung, anhte shut ai lam hpe makoi magap da lam n nga, ip da lam n nga sha, Karai Kasang a man hta anhte asan sha hpaw hpyan tsun dan tawngban nna, anhte shut ai lam, Karai Kasang a man hta shut ai lam ni, Karai Kasang n ra ai lam ni hpe koi kau ai rai yang gaw, anhte na asak hkrun lam hta gade mi n hkru ai rai timung, gade mi anhte shut ai rai timung, tawngban nna koi kau ai ni a asak hkrun lam hta Karai Kasang kaw na n kaw n wai ai chyeju bai hkam la lu na, nga na mungga nga sai hte maren, anhte langai hpra mung, tinang a shut hpyit ai Karai Kasang a man hta shut hpyit ai lam ni hpe, mara ni hpe koi kau nna, dai Karai Kasang kaw na n kaw n wai ai tsawra myit lanu lahku ai hta matut nna, anhte gaw asak hkrung let, Karai Kasang hpe myit pyaw myit dik shangun ai ni anhte tai sa wa ga ngu nna, mungga kadun mi hte rau tsawra ai nu wa hpunau ni yawng hkra de hpe n-gun jaw dat ai. Mungga hkam la na la lu sai yawng a ntsa, Karai Kasang matut na shaman ya u ga.